Osclaíodh Tearmann Ériu go hoifigiúil de híine, Guardian phobal atá an de chuid chlór na móna, agriacht gaeilge in iarthar Feirste. Bhí deis ag daoine óga an cheantar freastal ar an ócaid, agus siúlthart ar chlí na sí chomh maith, cos an dréachtail lean de cheol, alín agus sióga. Tá sé go mbeidh go bhfuil na teagaí mar go bhfuil sé an de daoine buige luirteáig. Tá an ag troid a táhachtach tá sé an mar tá sé de dhí ar na daoine yoga. Is bralam teachtain seo cos tá sé cos le faoin tú ach tá sé an chathair. Tá na hanrod fitse fuite, dríoch na sióg agus éirehuirt an nádar a lig fitse fuite in san imachtse. Iarracht phobal a bhí an leis an Tearmann seo thógáil. Bhí buint ag gríomhaithe airide, tefaí, daoine gan ddídean, iarthirí Tearmann agus mutar na háte leis, i ggófartíach le hoscail na banrína. Jarraí ar báistíonn seo an súlas na nóg sin grúpa óige de fáistí le réachtain na speisialta. Jarraí siad sin an Guardian sa dóid a bhí siad sin a géirí mar chaitheann siad an ard sin ama sa Guardian, smuoinní muid gur seo áit galanta le rudigin idir gríomhach taobh muí a chur fáil den na páistí. Go háirithe ag geantar arbach áit nach go mór an spás na glasá an, gur seo áit go deocha le na páistí a bheith sugrú agus a ag fólam. Bé idiróg agus éiste in an solt agus tarbheh winchas an Tearmann seo, le linn an gheimhrí agus a maihan seo chomh maith.